Tervist, proovin siis mõne sõnaga, või noh, neid sõnu on paraku väga palju, markeerida Eesti-Soome kunstisidemeid 20. sajandi esimesel poolel. Kui hakkasin neid uurima, siis mul oli kogu aeg esiteks tunne, et ma olen vale mees seda uurima, sest ma olen sündinud ja kasvanud Tartus, mis tähendab, et Soomega mul igasugune kokkupuude puudub ja oskan öelda soome keeles ainult jatko viik on kulutuva. Rohkem mitte midagi. Ja teiseks mul oli kogu aeg tunne, et neid märke Eesti ja Soome kunstisidemetest on nii üllatavalt vähe, et midagi olulist teeb tähelepanuvalt välja. Ja selgus, et ühteist oligi pärast kataloogi teksti lõpetamist kahe silma vahele jäänud ja Mai Leevin saatis mõned täiendused. Aga need ei muuda seda üldist pilti, et sidemed olid üllatavalt nõrgad. Ja miks ma ütlen üllatavalt, sest kuidagi siia maani mulle tundub, me ikkagi eeldame, et eestlased, soomlased, üks rahvas, tugevad sidemed. Ja selle heaks näiteks on see, kui Eesti 100 kroonisele valiti Liidia Koidula luuletsüklist Soome sild luuleread, mis kõlavad niimoodi, et silla otsad ühendatud, kandes ühte isamaad, tõe templiks pühendatud, nägu millal tõeks saad, mis väljendas seda igatsust, et Eesti ja Soome võiksid olla üks riik. Aga seda suhete teist poolt näitab Siim Kallase kommentaar 100 kroonisele, kui hakati küsima, miks Eesti 100 kroonisel esitatakse üleskutse ühisriigi loomiseks Soomega, siis Siim Kallas ütles, minu suhted Soome poliitikute ja pankuritega on isiklikult olnud kõige soojemad, kuid kahe riigi ühendamisest ei ole ma rääkinud kunagi mitte kellegagi. Ja kui mõelda, et see Koidula luuletus väljendab kirglikku suhet Soomega ja Siim Kallase tsitaat leiget suhet, siis Eesti-Soome kunstisidemed 20. sajandi algul kuuluvad ilmselt selle leigema poole täienduseks. Need sidemed olid juhuslikud, ei saa rääkida erilistest mõjutustest, olid üksikud isiklikud kokkupuutepunktid, aga üldiselt siiski teised kultuurid mõjutasid Eesti kunsti rohkem. Ja see on mõneti üllatuslik, sellepärast kui võrrelda nüüd kujutavad kunsti teiste kultuurivaldkondadega, siis kirjanduses näiteks oli suhe väga intensiivne. Noor Eesti mitmed kirjanikest juhtliikmed läksid Soome, aga see ei olnud ainult poliitilistel põhjustel, vaid oligi loosung Soome kaudu Euroopasse. Hakkasid kiiresti ilmuma Soome kirjanike tõlked, ehk Soome kirjandus muutus väga tuttavaks eestlastele ja need kirjanike teosed ka mõjutasid Eesti kirjandust. Teatrisuhete kohta, ma saan aru, täna räägitakse pikemalt, aga siin juba 1910. aastatel Estonias Hilma Randanen lavastas, kui ma eksin, 4 lavastust ja Liina Reiman 20. Soome kriitikud kirjutasid temast ja 30. siirdus ta Soome mängima. Ja need sidemeid lavastusi oli veel ja veel, ka muusikas on märke, et suhted olid üpris head. Rääkimata poliitikast, kus Konstantin Päts vist veel 1940. aasta suvel tegi mõned märkmed võimaliku kaksikriigi idee kohta, aga Eesti kunstis midagi särast nii tugevat me märgata ei saa. Ja alustades ühe tsitaadiga, siis kui 1931. aastal Tartus toimus Soome kunsti ülevaate näitus, siis Jaan Vahtra, kunstnik kirjanik, kirjutab Soome kujutav kunst, küsimärk. Kas on sellest Eestis varem kõneldud? Kas on meil palju neid, kellel oleks selles suhtes väheselgi määral eelteadmisi? Ja mõned kuud enne seda oli Märt Laarman kirjutanud, kes tundis Soome kunsti isiklikult päris hästi. Laarman kirjutab, meie teame nii vähe Soome kunstist. Soome kunsti arengu üldpilt on jäänud meile siia maani kahjuks tundmatuks maaks. Aga see on endast mõistetav, Soome elava kunstiga ei ole olnud meil kuigi palju kokkupuuteid, vähemasti laial publikul mitte. Ja tõsi ta oli, kui 31. aastal toimus Soome kunsti ülevaate näitus Eestis, siis see oli esimene Soome kunsti näitus Eestis ja mitte ainult rühmanäituste kategoorias, vaid ka Soome autorite isiknäitus ei olnud toimunud. Küll aga olid toimunud 31. aastaks Müncheni kunstnike tööde näitus, Holland, Rootsi mitu korda, Lääne-Euroopa, Vene, Austria, Poola, Tšehoslovakkia, Prantsuse. Tutvustati Baltimaade kunsti 3 suure näitusega. Isiknäitustega olid esinenud üks prantslane, üks lätlane, üks venelane ja need asi, aga kuni 31. aastani siis ei näidatud Soome kunsti Eestis. Võrdleme kirjandusega, Soome autorite teosed ilmuvad, kunstis mitte. Ja see sideme nappus muutub seda üllatavamaks, kui me võrdleme Soome ja Läti kunstisidemeid.
et need olid palju tihedamad kui Soome-Eesti. Kuidagi soomlased, Soome-Läti sild üle Eesti moodustus. Lätis esimene Soome kunstinäitus oli juba 1901. aastal, siis järgnes Akseli Kallen Kallela isiknäitus, siis veel üks Soome kunstnike rühmanäitus, sealt osteti teoseid. Siis üks Läti olulisemaid kunstnike Jaanis Rosenthals kolis üldse Soome, kirjutas Soome kunsti tutvustava artiklisarja ja need sidemed muutusid niivõrd tihedaks, et üks Läti kunstiteadlane on öelnud Põhjala teemalised kujutised ning Skandinaavia ja Soome moodsa kunsti retseptsioon mängisid aastatel 1890 kuni 1914 võtmerolli selle mitmekülgse Läti kunstinähtuse arengus, mida on hakatud nimetama neoromantiliseks modernismiks. Ehk tõesti need sidemed Läti ja Soome vahel ei olnud juhuslikud ja üksikud, vaid niivõrd fundamentaalsed. Aga see ei tähenda, et enne 31. aastat ei oleks tehtud katseid Soome kunsti Eestis tutvustada. 1904. aasta talvel näiteks Ants Laikma külastab Akseli Kallen Kalledat ja siis mõned aastat hiljem seda kohtumist meenutades ta kirjutab Kallelale. Ma otsisin tookord ise ära nii teie väärtuslikku tutvusi, et teie toetusel siin kodumaal Soome kunsti näitust korraldada. Ja Kallen Kallelale see idee meeldis, ütles, et aitab kaasa, kuid siis tulid 1905. aasta revolutsioonisündmused ja kuna Laikma oli lootnud, et seda näitust saab ta korraldada sakslastega koos, siis pärast revolutsioonisündmus oli see võimatu. Laikma ise põgenes Soome, aga sealt edasi soojamatele maadele. Kuid 1907. aastal ta proovib uuesti, kirjutab uuesti Kallen Kallelale kirja, räägib taas Soome kunsti rühmanäitusest, ütleb, et võiks olla žürii, kes valib välja, olulisemad autorid, tooge need meile. Ja see kord Kallen Kallela vastab eitavalt. Mis põhjusel ta keeldub osalemast selles affääris, kas ka nende poliitiliste pingete tõttu või muul põhjusel ei ole teada või vähemalt minul ei ole õnnestunud välja uurida. Siis läheb aastaid mööda ja 1921. aastal ajalehtedes raporteeritakse, et Akseli Kallen Kallela, keda Eestis hästi tunti, mitte piltide järgi, vaid nime järgi, on valmis oma Kalevala töid Eestisse laenama. Ainsaks tingimuseks on see, kui Eesti omalt poolt algatuse teeks. Mida Eesti ei tee? Eesti ei tunne eriti huvi, et nüüd siin mingit Kallen Kallelat vaadata, ja kogu see suur uhke plaan, et Eestis toimuks Akseli Kallen Kallela isiknäitus, lõpeb sellega, et Kalevalast peetakse üliõpilasklubi koosolekul Tartus ettekanne ja saateks on kuvatud udupildid, mis Kallen Kallela tööde järgi olid valmistatud. Ehk eestlastel oli võimalus saada originaalid, valisime mustvalged slaidid. Miks, ma ei oska öelda. Kui nüüd küsida, kuidas oli vastupidise suunaga, et kuidas Eesti kunstnikud Soomes olid esindatud või näidatud, siis üllatuslikult olukord oli parem. Juba näitustega olid esinenud Jaan Koort, Aleksander Promet, Nikolai Triik, kõik 1910. Aastate alguses. Ja 29. aasta augustis, ehk poolteist aastat enne Soome kunstinäitust Eestis, toimus Helsingis suur Eesti kunsti ülevaatenäitus, mis äratas laia tähelepanu. Avamisel olid kohal Soome president, peaminister, mitu ministrit ja nii edasi. Ja sellele järgnesid rahvakunstinäitus, kodukasidunäitus, teatrikunstinäitus. Aga ikkagi, kui mõelda, et kuni aastani 1929 nende kahe riigi vahel, mis asuvad teineteisest 80 kilometri kaugusel, kunstiliselt toimub ainult üks ülevaatenäitus ja noh, siis peagi ka teine, siis seda tundub, et seda on ikkagi piisavalt vähe, et öelda, et vastastikust mõjusfääri või sellist hübriidset kunstikultuuri ei tekkinud. Jah, Eesti kunst pigem sai kontakti Prantsusmaa, Saksamaa, Venemaa, Itaaliaga. Ma vaatasin Eesti kunstimuuseumi kogus, kui ma eksin, on vist 9 maali, mille pealkiri viitab Soomele. Siin on üks Johan Köhleri töö Soomega, aga vist 16 tööd, mille pealkirjas on sõna Pariis. Ja noh, see näitab ka natukene neid mõjujälgi. Võime rääkida võib-olla ka mõnedest üksikutest kunstnikest, kes siis võtsid kontakti, aga nüüd jällegi kui võrrelda kirjandusega, no viimaste nädalate uudised Eesti kunstiteadusest on öelnud, et topeltspioneerimine oli
on ka Eesti kunstiteaduses esinenud, aga sellised Eesti-Soome topelspioone Eesti kunstis ei olnud. Kui võrrelda siin Gustav Suitsuga või Friedebert Tuglasega, kes kirjanduses, või Aino Kallasega, kes olid mõlemal kaldal, siis kunstis säärased ei olnud. Nüüd võiks aga küsida, et kui me natukene muudame perspektiivi ja vaataksime, kujutleksime, et me oleme kuskil Lääne-Euroopa metropolis, kas sealt vaadates äkki Eesti ja Soome kunst, kuigi neil omavahel tihedad kokkupuutepunkte ei olnud, kas sealt vaadates äkki on mingisugused ühised jooned, kas võib öelda, et Eesti-Soome kunstis väljendati ühesuguseid taotlusi. Ja kõik üldistused on ettevaatamatud, ometi kõik kunstiajaloolased neid lakkamatult teevad, ja siis võib öelda, et tõesti mingid ühised jooned ju olid, näiteks tugev tung looduse poole, huvituti folkloorist, samuti teatav introvertsus, mis tõi kaasa selle, et võib-olla sellised sotsiaalsed teemasid kunstis puudutati vähem. Ja kui mingid eksistentsiaalsed pinged olid, nagu inimestel ikka on, siis erinevalt näiteks Saksa kunstist, Eesti ja Soome autorid ei elanud neid välja väga plahvatuslikult, vaid sellise kammitsetult ja melanhoolselt. Tiit Hennoste kunagi on öelnud Eesti luule kaanoni kohta, kerge nukrus on positiivne tunne. Aga need kultuurilised klišeed, looduse lähedus, mitoloogia lähedus, introvertsus ja nii edasi, siiski ei veena piisavalt, et me võiksime rääkida Soome-Eesti hübriidsest kunstikultuurist. Ja kui tuua välja ka erinevused, siis näiteks, kuna Soomes kunstiharidus oli väga palju pikemate traditsioonidega kui Eestis, kus pikka aega ei olnudki võimalik kunsti õppida, siis Soome autorite teosed on ikkagi paremini maalitud, kui niimoodi öelda. Selles mõttes nad on elegantsemad, realistlikumad, detailsemad, nüansi rohkemad. Ja Eesti autorite teosed on sageli brutaalsemad, tooremad ja muidugi see ei ole küsimus hea või halb kvalitatiivses mõttes, aga ütleme selline professionaalne käsitööoskus Soome autoritel oli tugevam. Ja siin on huvitav võrrelda seda, hiljuti rääkisin näitleja lavastaja Juhan Ulfsekiga, kes on Soome teatrieluga väga hästi kursis, ja tema ütles, et kui 90. lõpul, 0. algul tekkisid kontaktid Eesti ja Soome teatriinimeste vahel, siis seal oli hoopis teissugune see tulemus. Nimelt soomlased ütlesid, et eestlased, Eesti teatriinimesed, kes olid üles kasvanud Vene ja Saksa teatri mõju sängis, mängivad nii elegantselt, nii nüansirohkelt, nii väljapeetult, nii professionaalselt, ja eestlased ütlesid, et aga teie soomlased, teie mängite nii toorelt, brutaalselt, korisete, kärisete, keha vedelikud, küll see on lahe. Ehk täiesti teissugune, täiesti vastupidine mulje kui see, mis oli 30-ndatel, 20-ndatel kunstis. Samuti erinevustest rääkides võib öelda, et Soome kunstis siiski inimest käsitleti rohkem kui Eesti kunstis. Me näeme sagedamini inimese kujutamisi, samuti teatud sotsiaalseid olukordi, mis võib tuleneda samuti sellest, et lihtsalt osati paremini maalida, inimese maalimine kõige lihtsam ei ole, kuigi mis mina sellest tean. Ja Eesti kunst pigem jäi inimeste suhtes vaatlevaks, mitte sekkuvaks. Üks võib-olla tobe erinevus on maalide mõõtmed, kuid siiski ma tooksin selle välja, et Eesti maalikunst oma esimestel kümnenditel oli pigem väikese mõõduline. Soome kunstis on ka väga suuri formaate ja see ei ole nüüd küsimus ainult, kellel rohkem raha oli, me teame, kes selle võistlus alati võidab, vaid pigem on küsimus selles, et suuremal maalipinnal tekib teatud teissugune energeetiline laetus, sul on võimalik käsitleda maailma veidi eepilisemalt, väiksemal pinnal sa pigem valid ühe detaili või ühe elementi, ühe viilu maailmast, inimese elust, loodusest ja siis kujutad seda. Ehk seal tekib mingi teissugune kunstiteose mõju ja need mõjud olid erinevad, kui väga laialt üldistada. Veel erinevustest rääkides, siis Soome kunstis naisautorid olid juba ammu, normaalsus Eesti kunstis enne teise maailmasõja lõppu, me võime rääkida üksikutest naisautoritest, kes, ütleme siis nii, kelle lubati esile tõusta ja nii edasi. Ja kui nüüd endiselt püsida selle Lääne-Euroopa kujuteldava vaataja silmades, siis tuleb öelda, et tänapäevalgi tegelikult Soome ja Eesti kunsti vaadeldakse erinevana,
Ehk kui me vaatame, mis alustel moodustatakse näituseid, käsitlusi ja nii edasi, siis Soome kunst kuulub Skandinaavia kunsti juurde ja on toimunud ka Soome kunstile tähelepanu pööramine, aga Eesti kunst on ikkagi midagi muud. Ta ei ole osa Soome kunstist, ta ei ole osa Skandinaavia kunstist, ta on midagi muud, nagu ikka. Ja selle virisemise viimaseks näiteks, kuidas eestlased ja soomlased üldse läbi ei saanud kunstis, on üks Konrad Mägi tsitaat, kui ta on Helsingis, kirjutab ümber Jakob Hurda käsikirju või neid rahvaluule käsikirju, selleks, et koguda raha, et minna edasi Pariisi, siis Pariisi jõudes ta kirjutab oma Soome sõbrale, kaotasin Helsingis terve aasta ja olen muidugi palju unustanud. Ja küsib siis sõbra käest, kas teil on Helsingis igav elada. Aga prooviks siiski kaardistada ka mõned kokkupuutepunktid eestlaste ja soomlaste vahel. Kui ma siin siteerisin Jaan Vahtrat, kes siin on üks Ants Laikmaamaal vahepeal Soomest ja siin on Ahvenamaa, mis mängis erilist rolli. Kui Jaan Vahtra küsis 31. aastal, kas keegi üldse midagi Soome kunstist teab, siis ta tegelikult jätkab seda tsitaati. Oh jaa, me teame, vahvad sillaehitajad siinpool ja muidugi ka sealpool lahte on parajal juhul ikka ütelnud, et vaadake, soomlastel on säärased suured kunstnikud, nagu Kallen Kallela, Edelfelt ja nii edasi. Samuti Ants Laikmaa külastab Ateneumi muuseumi juba 1902. Aastal, avaldab artikleid Soome kunstist. Ta ütleb, et näete, et eestlaste seas alles tärkavad esimesed kunstnikud, aga hoopis teine lugu on meie Soome vendade juures. Seal räägitakse Soome kunstist, mille mõju juba üle oma piiridega on tunda. Kirjanik August Kailit kirjutab Soome kunstist ja jällegi, väga kuna ta on eestlane, siis ta kirub eestlasi ja ütleb, et need eestlased ei suuda isegi oma kunstist rääkida, aga Soomes see vastu tuntakse suurt huvi kunsti vastu. Jaan Vahtra veel 1917. Aastal käib Peterburis, näeb seal mõne Soome autori teost ja kirjutab, et aastakümneid hiljem tänini on pisinud selgesti meelest too värvikus ning uutsus, millega nad üllatasid Petrogradi kunstipublikut. Ja nüüd hästi oleksid pidanud olema Soome kunstiga kursis ju need autorid, kes Soomes pikemalt elasid, nagu näiteks Jaan Koort, Nikolai Triik, Konrad Mägi, Aleksander Tassa, aga kui Mägi Helsingist lahkub, siis ta mõned kuud hiljem kirjutab, et ta ei oska hinnata isegi Kallen Kallela tähtsust, sest tunnen soomlasi väga vähe. Ja veel, kui rääkida, kes seal Soomes käisid, siis Laikmaa viis oma ateljeekooli õpilasi sinna, seal käisid Paul ja Kristjan Raud, aga näiteks kuigi Kristjan Raud Ateneumi väga imetleb, ütleb, et seal peetakse Soome kunsti pidusid, siis palju rohkem tunneb ta huvi Eesti vanavara kollektsiooni vastu, mis sinna just oli viidud. Soomes käib ka Ado Vabe ja nii edasi, et tegelikult see nimekiri ei ole sugugi lühike, aga jällegi need visiidid on põgusad. Ja kui me võrdleme näiteks, kus Ado Vabe või Ants Laikmaa või Konrad Mägi veel käivad, siis nad kõik käivad Kapri saarel ja Kapri saare motiive Eesti kunstis on teada, ma arvan, tänaseks 40-50. Jällegi võrreldes sellega, mis nad Soomes tegid, on see määratu hulk. Ja tuleb veel öelda, et kõik need kontaktid, mis ma siin proovisin meeleheitlikult kokku kraapida, lõppevad enam vähem siis, kui Eesti taas, mis taas iseseisub, kui Eesti esimest korda iseseisub, ehk need on seal 1906. Aastal, 7. aastal, 1910. Aastatel, aga pärast 1918. Aastat need nired muutuvad veel kuivemaks. Erandina võiksin välja tuua veel Ahvenam fotot, midagi muud eriti näidata ei ole, Kallen Kallela loomingu, sest teda tõesti tunti. Aleksander Promet nimetab teda ainukeseks Põhjamaa kunstnikuks, kes Põhjamaa hinge täiesti tundis. Ants Laikmaa ütleb tema kohta Soome rahvuslik maalja. Konrad Mägi ütleb muidugi suur jõud, aga kuna Mägile üldiselt mitte keegi ei meeldinud, siis ta lisab, ega ta kunstis midagi uut ei ole lisanud. Kui ma ütlesin, et Kallen Kallelat muidugi teati, siis paradoksaalsena ühtegi tema näitust ju Eestis ei olnud toimunud, ehk kunstnikud, kes Soomes käisid, olid tema töid näinud, aga laiem publik Eestis mitte. Sellest hoolimata, kui Kallen Kallelal on mõni suurem sünnipäev, ta saab 50-aastaseks, 60-aastaseks, siis Eesti ajalehtedes ilmuvad pikad artiklid tema kohta. Tähtis Soome kunstnik, kelle
kellest oli näidatud küll ainult udupilte, et näete, et nüüd jälle vanem tutvustatakse teda, räägitakse, kui rahvusvaheliselt kuulus ta ikkagi on. Ja kui Kallen Kallela sureb, mõned kuud pärast seda, kui Soome kunsti näitus Eestis avati, siis ilmusid ka pikad järelhüüded. Nii et paradoksaalsena teati kunstniku, aga ei oldud nähtud tema töid. Kui nüüd küsida, kas Kallen Kallelale oli mingi mõju Eesti kunstile, siis esimene kahtlusalune võiks olla Kristjan Raud, kes samuti lähtus folkloorist, aga Mai Leevin, kes rauvaloomingut kõige paremini tunneb, ei tõmba seda paralleeli, ei näe, et oleks otsustavalt mõjutanud. Võiks ka mõnda teist autorit kahtlustada, aga võib-olla Akseli Kallen Kallela enda sõnad on kõige täpsemad. Kui 29. aastal avatakse Helsingis Eesti kunsti ülevaate näitus, siis ta käib seal nõutult ringi. Ja ütleb, koosviibimisel Eesti kunstil puudub rahvuslik joon. See joon, mida Kallen Kallela ise oma kunstis kandis, rahvuslik joon, seda ta Eesti kunstis ei näe. Võib-olla see oli teatud pime tähne, et ta seda ei näinud, ehk ta nägi näitusel siis ka ainult osasid Eesti autoreid ja teadolevalt seal ei olnud Oskar Kallise töid. Ja nüüd Oskar Kallis on see, keda tegelikult kõige rohkem Kallen Kallelega on võrreldud. Kallis kindlasti nägi tema töid, ta käis Soomes, laikma vedas ta kindlasti Kallen Kallela piltide ette ja nii edasi. Ja Kallis on isegi mõnest Kallen Kallela tööst teinud väikese joonistusliku visandi või mitte koope, aga jah, visandi. Ja võib-olla tõesti seal mingi väga tugev seos tekis, aga jällegi vaadates, kuidas Oskar Kallis töötab, siis ma ütleks, et ta oli niivõrd jõulise ja eripärase käekirjaga, et kui Kallen Kallela teda ka mõjutas, siis ikkagi peame rääkima Kallise loomingust iseseisvana. Ja kõik see, mis ma praegu rääkisin, kui ma mõtlesin ja vaatasin neid seoseid, see tundus loogiline, et ma kogu aeg otsin, kuidas Soome kunst on mõjutanud Eesti kunsti, sest soomlased on ju suuremad ja nii edasi. Ja siis proovisin mõelda, et tegelikult ka vastupidine suund võiks ju tulla kõne alla, et Eesti kunstnikud mõjutavad Soome kunsti. Selle kohta ma ei leidnud ühtegi märgut. Kui rääkida veel Soome kogemusest, et kas Soomet kuidagi siis kujutati, siis jah, kujutati. Siin on Ahvenamaal üks maja, kus Eesti kunstnikud elasid ja võtaks selle töö. Aga Soomest jällegi enne kõike võeti loodus, võeti maastik. Ei kujutatud väga palju Soome inimesi, Soome folkloori või midagi säärast, vaid Soome maastikke. Ja neid nähti, mulle tundub, tihti mitte soomelikena. See oli nüüd vale väljend. Ütleme niimoodi, et see, mis on Soome maastikus väga eripärane, mida Eestis ei ole, näiteks graniitkaljud või midagi sellist, seda Eesti kunstis nüüd väga sageli ei näe, vaid kui öelda, et need tööd on valminud Soomes, siis sama hästi oleksid nad võinud valmida ka kusagil mujal. Need kohad, kus käidi Soomes, neid ei ole väga palju. Üks tähelepanuväärne koht on Vallinkoski, kus käisid mitmed kunstnikud, aga kõige rohkem me saame ikkagi rääkida Ahvenamaa mõjudest. 1906. 1907. aastal ja hiljemgi mitmed Eesti kunstnikud sõitsid Ahvenamaale. Konrad Mägi olevat elanud seal ülakorrusel. Elasid seal, töötasid. Konrad Mägi väidetavalt just Ahvenamaal oli hakanud oma esimesi maale tegema. Sellest Soome perioodist või Ahvenamaa perioodist see on üks kadunud töö, mille Mägi tegi. Ja see väidetavalt on samuti Mägi tehtud Ahvenamaal, tema kõige esimene maal üldse, kui see tõesti Mägi maal on. Ja ka teised kunstnikud töötasid Ahvenamaal, nagu Nikolai Triik, samuti Ahvenamaal maalitud töö. See repro petab ära, tegelikult see töö ise on umbes nii suur. Ja ka Mägi tööd on umbes samas mõõtmes maalitud koti riide peale, mitte lõuendi peale ja nii edasi. Ja need Ahvenamaa mõjud Eesti kunstis kahtlemata olid olulised, aga jällegi see on ka natuke vastuoluline, sest näiteks Jaan Undusk on teinud oletuse, et kui Friedebert Tuglas käis Ahvenamaal, siis ta ei hakanudki niivõrd mitte kirjutama Ahvenamaa loodusest, vaid temas taas elustusid lapsepõlve mälestused Lõuna-Eestist. Ja Mägi puhul võib kehtida see sama, Mägi ja Tuglas, nad kasvasid enam-vähem samas kandis üles,
et kui ta jõuab Ahvenamaale, siis see arhailine loodus mingil moel mõjub päästikuna ja Nikolai Triigi eeskuju paneb teda maalima, aga võib-olla jällegi ta temas vallandus hoopis mingisugune Lõuna-Eesti mälestus, mida ta siis oma töödel kujutab. Samas kahtlemata seal Ahvenamaal neile väga meeldis, Mägi kirjutab pikki kirju, kui tore seal on, mitte ainult sellepärast, et sai kompotti ja mitu korda päevas kohvi, vaid ka loodus ise, et teda väga võlus just tänu oma arhailisusele. Ja see režiim Konrad Mägi loomingus jääb püsima ka hiljem, et ta elab linnades, aga maalib looduses. Ja maalib ja eelistab samasugused maastik nagu need, mis ta Ahvenamaalt leiab, ehk pigem sellised arhailised, kivised, lakoonilised. Norras otsib ta samasugused maastike, Saaremaal otsib ta samasugused maastike ja võib küsida, kas see Ahvenama loodus ikkagi mõjutas Mägit niivõrd, et see oli miski, mida ta hakkas ka hiljem oma kunstis otsima. Ja Nikolai Triik käib siis ka Ahvenamaal. Hiljem 1914. aastal viibib ta ka korraks Soomes, kus ta teeb mõned üksikud tööd Soome maastikust. Ja siis ühe soomlanna portree, Aino Suits, Gustav Suitsu abikaasa. See töö on väga dramaatilise ajalooga, sest kui Triik seda maalis, siis Aino Suits pidas ka päevikut ja kirjutab oma päevikus, et need on tema päeva kõige õnnelikumad hetked, kui ta poseerib, sest kunstnik tunneb tema vastu huvi ja ta tunneb, et usaldust kunstniku vastu. Seda on tööl ka näha, me näeme, et Aino Suits vaatab julgelt kaadrisse ja õlad on rahulikult lõdvestunud ja käed ja nii edasi. Ta on küll veidi kahvatu, sest ta oli mõned kuud varem sünnitanud esimese lapse ja see oli raske sünnitus, aga siiski ta tunneb ennast selles maalimise olukorras hästi. Maal ise hiljem perekond Suits viisid selle Tartusse oma koju ja kui 1941. aastal Puna-armee kangelaslikult pommitas Tartut, siis Suitsude kodu süttis põlema, peaaegu kõik põles ära ja see maal hakkas ka põlema. Seal raami all on need põlemisjäljed praegu ära peidetud. Ja õnneks üks noorem naabrimees päästis selle maali ära. Siis, kui Suitsud aga Eestist lahkusid, Rootsi võtsid nad maali jälle kaasa, see rippus nende kodus ja nüüd on tagasi Eestis, nii et Soomes maalitud, Eestis põlenud, üle mere Rootsi ujunud ja tagasi Eestisse jõudnud. Need on siis mõned üksikud näited, mida ja keda eestlased Soomes maalisid, aga enne kõike siiski mida, Soome maastike. Siin on sellel samal suvel Soomes valminud Triigi maal. Ja nüüd tegelikult võiks öelda, et võib-olla see Soome maastik ei olnudki Mägi ja Triigi jaoks oluline mitte tänu oma soomesusele, vaid tänu sellele, et selle abil loodi mingi kujutlus Põhjamaadest. Sest Põhjamaade kontseptsioon jällegi Mägile tema kirjeldes oli väga oluline. Ta on öelnud, ma olen Põhjamaa poeg ja kõik, mis mus on, pole midagi muud kui osake kogu rahvast ja meie loodusest. Kus ma ka ei viibiks, jääb põhi minu kodumaaks laiemas mõttes. Ja ta kirjutab seda 1907. Aastal, ehk ta on Põhjamaadest selleks hetkeks käinudki ainult siis Soomes. Ahvenamaal ja Soomes, ta ei ole veel jõudnud Norrasse. Nii et on võimalik püstitada hypotees, et Ahvenamaa loodus aitas konstrueerida kujutlust Põhjamaadest, aitas luua mingit kultuurilist identiteeti ka Eesti kunstnike jaoks, vähemalt mõnede jaoks, ja see oli see, mida nad ka hiljem edasi kantsid. Kui nüüd rääkida lõpetuseks veel isiklikest kontaktidest, et me oleme rääkinud, et kunstialaselt väga tihedat dialoog ei olnud, kui otsida maalimispaiku, siis jah, mõningaid maastike kujutati ja mõningaid inimesi, aga kas kunstnikud inimlikul tasandil suhtlesid, siis see sama Ahvenamaa on hea näide, on küsitud, miks Eesti autorid üldse läksid Ahvenamaale. Kust tuli selline mõte? Noored mehed Peterburis õppisid, seal 1905. aasta revolutsiooni ajal lahkusid koolist suure aplombiga, aga miks nad siis läksid just Ahvenamaale? On teada, et nad unistasid Pariisist, selle jaoks ei olnud raha, aga ikkagi miks Ahvenamaa? Ja Ilmar Talve on väitnud, et soomekeelse sisemaa asemel mindi rootsikeelsele Ahvenamaale on seletatav ainult Önningby koloonia kuulsusega. Önningbys Ahvenamaal oli siis suur kunstnike koloonia, soome-rootsi kunstnikud, Viktor Westerholm ja teised, ja Talve oletus on, et see koloonia tõmbas Eesti kunstnike ligi.
Ja võib-olla tõesti, võib-olla see oli põhjus, miks sinna mindi. Samas, kui me vaatame, et kui Eesti kunstnikud läksid sinna, kas neil siis tekkisid kontaktid seal koloonis töötunud kunstnikega, minul selle kohta andmed puuduvad. Ja kui vaadata ka hiljem, kuidas Eesti kunstnikud liikusid Pariisi või Norrasse, siis nad lendasid nagu mesilasparv, ehk nad hoidsid oma keskis. Suhtlesid oma vahel, väljaspoole väga mingid suhteid ei arendanud. Nii et võib oletada, et ka seal Ahvenamaal, kui nad ka läksid selle koloone tõttu, siis väga aktiivselt nad selle tegevusest osa ei võtnud, tegutsesid samal ajal, aga natuke teises kohas. Ja see, et neid isiklikke kontakte ka hiljem väga ei tekkinud, ongi võib-olla seletatav ka sellega, et kuigi Talve väidab, et keele põhjal võib-olla tehti mingid valikuid, et ega soome keele oskus ei olnud toona Eesti autorite seas väga levinud. Ants Laikmaa näiteks kirjutab Akseli Kallen Kallelele saksa keeles üldse kirja ja kui Konrad Mägi kirju vaadata, mida ta oma soome sõpradele saadab, siis see ei ole soome keel, see ei ole ka eesti keel, see ei ole ka vene keel, vaid kombinatsioon nendest kõigist. Lause võib alata soomekeelse sõnaga, jätkata eestikeelse sõnaga ja siis tuleb sõna, mis on eestikeelne, aga millegi pärast mõnel tähel on täpid peal, nagu just kui soomelik, täitsa sürreaalsed kirjad. Ants Laikmaal olid küll jah mõned head kontaktid, nagu Akseli Kallen Kallelaga juba öeldud mitu korda suhtles ja nii edasi. Ja kui Konrad Mägi reisis Euroopas, siis ta kasutas Tyko Sallineni passi ja Aleksander Tassa kasutas Jüriö Paananeni passi. Ja see Paananeni nimi näiteks kleepus Tassale sedavõrd külge, et ka kolmandad inimesed rääkisid temast kui Paananenist. Mägil näiteks tekkis üks armuaffäär Pariisis ühe venelannaga ja venelanna kirjutab talle hiljem, et Paananen käis kogu aeg siin ja Paananen tuli jälle. See ei ole see Jüriö Paananen, see on Pyynonen Light või Paananen Light, Aleksander Tassa tegelikult, kes varjus selle nime alla. Aga kuigi kasutati passe, siis jällegi puuduvad või ei ole mina suutnud leida tõendid, et see nimevahetus oleks tähendanud, et tõesti muututi soomlasteks, tekkis dialoog, aktiivselt suheldi ja nii edasi. Aga samas passid saadin, et ilmselt mingid isiklikud kontaktid olid. Ja kui nüüd kokku võtta kogu see nutulaul sellest, kuidas Eesti ja Soome kunstisidemed olid õrnakesed ja juhuslikud, siis 1919. aastal üks analüütik analüüsib Eesti ajalehes ja ta vaatab Soome kultuuri mõjutusi kunstile, kirjandusele, muusikale Eestis ja ta tunnistab, et on olemas silmapaistvaid jälgi ja vastupeegeldusi ja siis jätkab, kuid see, mida võiksime nimetada Soome sillaks, on alles rohkem pidulik soov kui fakt. Läheb mööda 11 aastat, Soome kunstinäitus Eestis avatakse, Rasmus Kangropool, kunstiajaloolane, ütleb, et Soome ja Eesti sidemetest on palju kõneldud aatelisi sooja sõnu, aga need on löönud logisema ja peaaegu saanud olematuks. Ja nüüd see kõik on Eesti poolne vaatenurk, küsida ka Soome poolse vaatenurga kohta, kui 29. aastal see Eesti kunstinäitus Taidehallis avatakse, presidendid, peaministrid, mitu ministrit on seal, tehakse ka ostusid, inimesi läheb väga palju, seal mõne ainuüks esimeste päevade jooksul jah, käis näitusel üle 1000 inimese, huvi on, ja Soome kunstnike seltsi esimees ütleb näituse avamisel, et soomlastele võiks Eesti kunst erilist huvi pakkuda, sest Soome kunst on teist teed läinud ja mida see teine tee tähendab, ka mõned teised arvustajad ütlevad, et Eesti kunst on isegi veidi avangardsem või otsingulisem kui Soome kunst. Aga teiselt poolt öeldakse ka, et vaadatakse seda avangardsust kriitiliselt. Üks Soome arvustaja ütleb, et Eesti kunst keskendub rohkem vormile ja on seetõttu pinnapealne, aga Soome autorid, nemad tungivad rohkem sisusse. Ja Soomes olevat üldlevinud seisukoht, et Eestil oma kunsti üldse ei ole. Ehk Eesti kunst on nii rahvusvaheline, see sama, mida Kallen Kallela ütles, et see rahvuslik joon, mis ilmselt Soome kunstis oli oluline, et seda nad ei taju, et Eesti kunstis oleks seda oma rahvuslikku joont ja kui rahvuslikku joont ei ole, kas siis üldse saab rääkida mingisugusest oma kunstikultuurist. Nii et kokkuvõtvalt, kuigi siin juhatati sisse, et poliitikast siirdume mujale, siis kunst ja poliitika on siiski tihedalt seotud.
kui siin mõned aastad tagasi koroonapiirangute ajal olid inimesed väga üllatunud, et kuidas Soome nüüd küll kehtestab sellised piirangud, me oleme juba vennasrahvad ja üks veri ja kõik nii edasi, siis kui vaadata näiteks kas või kunstiajaloolisi sidemeid, võib öelda, et selline Soome silla müüt ongi olnud pigem müüt. Mis ei tähenda, et ei oleks üldse sidemeid olnud, ei nii isiklike kui kunstilisi, et ei oleks mõjutusi olnud, kahtlemata oli, tunti huvi siiralt ja nii edasi, aga mingisugusest hübriidsest kunstikultuurist on minu arvates keeruline rääkida. Aitäh!